Walakin yunazzilu biqadarin ma yasha. Akan tetapi Allah ka'dinto matoron rejekkè sesuai bâddhâna, takdirra, okorna, sesuai sè èkasokanè sareng Allah. Ma' bisa onèng, "Innahu bi'ibadihi khabirum basir." Karena songghuna Allah ka'dinto khabir, maha mengetahui, basir, maha melihat. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan nèka èkaonèngè bân Allah. Arè sè kabhutowanna dâ' iyâ, ya' bherri' dâ' iyâ. Arè, arè. Bâdâ okorna. Mangkana kaulâ bân sampèyan ta' bisa mènta lebbi dâri okoran. Sabâb mon ta' mènta lebbi dâri okoran, sèttong, kaulâ bân sampèyan terapas odi'. Boh, ma' ngoca' terapas odi', ma' bâdâ kaènna bân odi'? Èngghi, ca'èpon mènabi ampon bâgiyân rejekkèna orèng tamanan ka'dinto ampon tadâ', orèngnga langsung, "Innalillah wa inna ilaihi raji'un." Ampon adhingghâl dhunnya kalabân tennang, artèna ta' buk-lubuk, ra. Tennang. Mon parèng matè abuk-lubuk, odi' polè. Aduh. Wah, potè olaè dinna' nèng san la matè, ro. Ta' iyâ? Potè olaè. Ta' osa beddhâ'è, jâ'. Pas èlongè bherri' kapas. Duh. Dina amadin maraddin mon satèya. Teng-teng molaè bherri' kapas. Duh. Allah, pas èberri' kapas, duh. Pas matè èberri' kapas kèya. Ya Allah. Ngètèk, ngètèk, ngètèk. Ngètèk nèng èberri' kapas. Loh. Pas èberri' mènnya' malè ro'om, kèng mènnya'an la ta' bâu mènnya' rèng odi' ro jâ'. Mènnya'an jât khusus. Khusus mènnya'an. Kadhâng èberri' ano, apa ro? Kaju gaharu. Èngghi, malè ano, tempes. Duh, kalambhina nèng potè. Kan ghulâ segghut kalambhi potè. Arapa? Ghulâ kuwun matè lè ta' takerjhât, ro. Ghulâ segghut kalambhi potè, ghulâ. Jadi, kan sampèyan segghut ngatawè, kan, kalambhi potè, kan? Coba itu foto ghulâ sè nga'-nganga'an, ro. Sè ngèr-sèngèran, ro. Kan kalambhi potè, ro. Dhâddhi, mon orèng atanya, "Anapa sampèyan ma' lebur ngangghuy kalambhi potè, Musleh?" Mon matè lè ta' takerjhât, ya. Nah, èrè la. Oh, kalambhi potè ghulâ. Arè bânnè matè, arè jâ' nom-anom, ya. Kalambhi potè. Duh, pas ètalè'è nèng. Pocong. Paraddhinè orèng pocong. Duh. Duh, duh. Pèpèsan jhâkep dâ' iyâ, yo. Duh, arè. Pèpèsan jhâkep. Baca noncan. Ca'-lonca'an. Wuh. Buru rèng dinna' rèng. Pocong, ya Allah. Aduh, ya Allah. Pas bulong bu ghighâ. Bulong bu ghighâ. Aduh, ya Allah. Pas mellè bakso. Iyâ, susah. Bakso nyamangè kok. Duh. Pangakan satè thok-krothok. Ma' pojhur bâdâ ustad. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Pangoca' panas. Berarti la tadâ' film ro la. Oh, ma' enga' film lambâ'. Adâ' polè judul. Misteri Malam Jumat Kliwon nèko. Ijâ rèng-rèng tamanan, ta' patè tako' mon Jumat Kliwon. Ellu' Jumat Manis. Jumat Manis. Pas bâdâ anu, ro. Apa, ro? Padupa, ro. Wuh, ngètèk malamon. Pas bâdâ tèkos lèbât. Gerobak, ditedheng. Coh. Tèkos lè èanggep ditedheng. Allah.